Hello guys, welcome back. Lungset mitlhin nakou jinge, part 1 in nasei tauvin, nakichai dan ahoilou jeh chun nan request dungjuiyin. Tuni nikho hin part 2, lungset mitlhin nakou jinge, part 2 chu nasei diu ahi. Part 1 ngailou lai nahile description a link koi jin na ngai intin kahin tem kit uve. Thusim jong achaichan ngai din katem uve. Thusim ana ngai pan tau hite. Kalungset pen Naokim message kathot chai chun, jan jong ana sot thim jeng tan. Imut ding lah Naokim in eibolna ho kagel le, kalung ana in imut ding cha jong kagel thei tapon. Hichun ka phone a Naokim lim ho chu kaven. Nao, hibolai, hibanga neisuh genthei jeng hitam? Nang chan din jong kigel temin, thoh jou mong na natem? Nalungnatna ding ipi suhkhel bolkhel kanei a, hibanga nei engbol jeng hitam? Phat chesa ilalsa thimthu cheng ho geldoh louva nahi hitam? Nao, ven, ken vang kum ijat che le namil jou ponge. Neisuh genthei jongle chun ken vang nasuh genthei ponge. Kalungsetna jong daichom ponte, tin kalungset Naokim lim chu kaven. Kei le kei chu angol bangin kakihou tan. Phat chesa a noma kana lenkhom lhon lai nikho ho chu kagel gel tan ahile, pasal kakisah lheh vang chun kamit a kon mitlhi ahung va chut chut jeng tan. Kitim jou talouvin kahung kapdoh tan. Kapi le kapun kakagin hin hekhante, tin kahung kitim hamham kit in, jan khoma asot tah jeh chun kei jong lunggel nommo tah chun ka imu tan ahi. Jingkho ahung vah in kalungset Naokim in reply eihin bol dem tin kinem tah in ka phone chu kaven ahinlah, Naokim message kiti himhim ana umpon, aguh in kalung chu ana lheh jengin, kapute khoa kaumna jong nikho asot tan, chule college kache louna jong asot thim phat chun, kanu in eihin call in, Sei, tuni le inlam ahung jeng tan, college jong nache louna asot tan, ken jong kahin ngai mama jeng tai. Tuni le hung jeng tan, napi le napu jong kaseipeh ahitai, tin inlam a din eihin kouvin. Kanun eihin kou chu kagel le kanun eingei banga ken jong kanu kangai mama ahin. Hijeh chun katha chu anomin hinlah, khosung galut a Naokim toh katoukhomna lhon ho chu, kache le kavalenna lhon ho chu gamu a ama mel mu ding chu kagel le kajah a jong achai. Langkhat a kagel kit le aman eihepha hih jongle kalungset pen mel mu ding chu kangah lal kit thouvin, an kaneh jouvin kei jong kabolna vangkho jon din kapi le kapu toh chun kahung kivailhah un. Kapu chanu Kikim in bazar chan eihung thah in, hiche a pat chun kachangin kabolna vangkho kahin jon tan ahi. Nilhah lam tah in ka in u kagalhungin, kalamjotna ho kakhop val jeh chun imut ding katin, kakisuthengin kanu koma chomkhat kichol inge tin, ka room lam kajonin kakichol tan. Kahung khahdoh le kho jong ana thim panpan tan, an ho kakinehdoh jouvin, kanu le kapa toh kakihoulim lim uvin ahile, Naokim loinun call ahin bolin, Heo Seiboi, nahung ding jong mi seipeh louva thipbeh a nahung, nabol thei e. Naokim toh kholai a kahung lhon ding ahi, ana pon hih o, ahin ti chun, kalu a abom ti apha jengin, ken jong nangni thu ahi, kajah ada poi, katin phone chu kathapeh tan. Naokim mel gamu ding chu kagel le jachatna le kiphatlamnan kadimin, ipi kisei a iti kihoupi ding hitam tin kakigel gelin ahile, kanu in koi ham sei nahoupi chu ahin tin. Ken jong thethe mai ahibouve, Naokim toh kholai a kahung lhon ding ahi, ahin ti ahibouve katin ahile, kanu in jong ahung lhon ding le aphai, nachanga naum sanga amani toh chun ana um inlang, napa toh kin khat a kagache lhon ding ahi, atin apot lhon tan ahi. Phat chomkhat jouvin Thethem teni jong ahung lhung lhon tan, Thethem in eimumu chun chibai eibolin, nahung ding jong ipi dia neihin hetsah lou ham, kiletsah jong bol val poute, tin ahung tolin. Ken jong ahipoi e Them, kaboi jeh a kahin hetsah man lou nahi e, gelse lhon hih in, katin Naokim koma hitin kaseipai in, Nao, nadam jing hinam? Hung o chibai bol hite katin, jachat pum le kiphalam tah pum chun chibai kakibol to lhon in. Naokim in jong, "Henge, he u, ka dam jing nai," atin. Thu dang ima sei louvin athip chat tan. Ka lungset pen Naokim mel ka ga mu a, a aw ka ga ja chu ka den. Koima hepit lou chun kei le kei chu lungsung kipanan ka dimin, imacha sei thei lou khop in ka um lo tan. Chomkhat jou hin Thethem in, "U Seiboi, nangni ana kihou lhon o, ka upan eihin kol e," atin pam a apot tan. Hiphat chun ken jong jahcha pum le kiphalam pum chun Naokim koma hitin ka sei tan. "Nao, ipi lung na gel a hibanga nei sugenthei jeng ham? Ole ka lungsetna hi lhing jou lou ham? Hichan a nei engbol vangin ka lungsetna adai chom poi. Nao, na chunga ka suhkhel ka bolkhel aum le lungset in nei ngaidam o. Na lunghei jin lang nom in lengkhom kit ta hite," tin ka sei in ahile, Naokim in jong, "He u, thil jouse ka sei chai hita lou ham? Avel in hin pandoh kit ta hih o. Achesa chu gelgel ta hih in. Kei sanga ahoi le apha numei atam nan, nei lungset le nei mil jeng tan," atin. Ken jong, "Nao, ka lungset khat chu iti ka mil jeng ding ham? Ipi dia nei mil jeng tan tia na sei ham? Nao, kei ding jong gel domdom tang o. Nang chan ding jong kigel le chun na nopsah a mong mong ding hinam? Hichan nei engbol nunga jong nang dinga ka pan jing hi ka lungset jeh ahi. Nao, na lungsetna ka chan jou lou ding ahi ta jongle iba kilo ding ham? Lungset vang neilou hi mai tange. Nao, nikhat le ka lungsetna ho na hin kihetdoh nikho teng le vang themmo nei hin chan lou jen in o," katin ima sei ta louvin ka thip beh tan. Thethem jong a upa toh akihou chai phat in ama jong a in lam chon lhon in ache lhon tan ahi. Thethem teni achedoh lhon jouvin ka kigel in, min hibanga eichim a, eideimo a, ka masang tah ka gel phah lou beh asei jing chu ka gelgel in ahile, koi lungnat mala a chun ka lung ahangin, min hibang eideimo a, ken ipi dia ka lungset set a ama ngai a, nitin hinkho genthei tah le lungthim kichol thei louva hinkho ka man ding ham? Nungah dang beina bangin tin lunghang tah chun ka sei. Avel a don talou ding le lungset thu sei talou dingin ka kigel lha tan. Ka nu teni jongin in ahung lhung lhon tan, keiho jong ka lupna cheh uva jan choldo din ka che tauvin. Jingkho ahung vah in, angai bangin college ho jong ka hung kai pan kit tan. Chule Naokim jong nidanga ka houpi ji bangin ka houpi ji tapon, eihou le ka houpi tho ji tan. Hiti chun niseh in college kai toh tho in, in mun a toh thei thei ka tong in, Naokim gel phalou bang chun hinkho ka hin mang jing tan. Kum le lha, phat le nikho kikhel jing in, hinlah genthei ka hinkho vang nopna himhim ka mu jou pon. Ka lungset pen Naokim, ka lungsetna le ka ngaina jong adai thei mong mong pon. Amilna ding tia ipi ka bol ji vangin ka mil chom deh pon. Nikhat college ka chen ahile, ka masang lama Naokim toh pasal khat lamjot puma akidai phei phei peh lhon chu ka ga mun ahile, phat chesa ho ka hin geldoh kit in, ka lungthim chu anommo lheh jengin. Hichun kei jong ol ol in anung lhon chu ka che peh in, ahile ka vangset jeh hitam, ipi ti hitam, Naokim loipa chun eihin kouvin, "Bai, hung hah no, kilhon khom u hite," tin eina ngah lhon in, chomkah louvin Naokim teni kom ka pha tan, ken jong, "Hung lhon o, che pei pei u te, college kigei khante," tin asei toh. Naokim chu ka ga ven ahile amaisu chu jahcha mel apun. Hichun pasal pa chun hitin ahin sei pen, "Bai, thu khat ka sei thei ding ham?" atin, ken jong, "Sei tong o, khat seh seh sei ngai ham, na sei nom jat jat na sei thei hi chu," ka tin ahile hitin ahin sei tan. "Bai, nopmo sa hih beh o, Naokim toh hinkho dinga ka kilungset lhon ahitai. Ahi ti thei le Naokim hi nei hin suboipi ta hih in," ahin tin ahile, ka lunggel a chun thil dang himhim um tapon, voh jeng ding bou chu ka lungin aum tan. Hinlah college che ding chule lampi laitah a kina a kiboi ding chu ka gel thei kit pon. Chule Naokim in eihe pha hih jongle, ahung minset ding chule ajachat ding ho ka gel le ka pu jou kit pon, ahijeh chun imacha seilou bol louvin thipchan in ka um tan ahi. Ajing apat in college hihen khosung hijongle Naokim mong mong ka houpi tapon. Khosung jeng in jong kihouto talouvin ka um jing lhon tan. Kum le lha akikhel jing bangin ka themjilna in jong mi pha achan pha jou hih jongle lolhinna le pachanna ho chu ka hin nei jingin, chule ka hinkho man jong ahung nom dom tan. Jan khat ka loipa toh Naokim te in in kholai lengin ka ga che lhon in ahile, vangphat umtah in Naokim bou ana um in. Hichun Naokim koma, "Nao, Henu te hoiya chem ham, tin kadong in. Naokim in jong kapotdoh uva chu o, hung tou lhon o, atin. Keini golcha jong katou lhon in Naokim koma chun kalungset na ho le kangaidan ho chu avel in kaseipeh kit in, hinlah Naokim in vang ipi kasei vang chun alunggel akhel mong mong pon. Thu chom beh beh asei in, kathusei ho chu akijahmo sah jing in, ipi kasei vanga angailou phat chun kalung ahung na in, apatna le achaina dingin hitin kasei tan, Nao, kilungsetpi dang nei jongle chun akhopoi. Hinlah kei banga nahin lungset ding le nahin ngailu ding umponte, tin nangho sei bang bang chun asei tan. Ven, kei neibolna banga nakilungsetpi ho nahin bol ding vang kaphal theipoi. Tun nomin hinkho mangin lang neihin gel phat hih jongle chun, nikhat kale kalungsetna le kangailutna ho nahin geldoh nikho teng phat gei sang tan tin, chu nikho teng kachungin hung lhase hih beh in. Themmo jong neihin chan hih in, tunia pat kahin suhboi lou ding nahitai, hung vangpha mai tan, tin kasei in. Kagolpa toh chun lungthim nommo tah chun kapotdoh lhon tan ahi. Hiche nikho a pat chun Naokim chu kapum don da tan, numei in bon abol thei le pasal ipi ham tah chapa tin kakigel in. Lungset lheh jongleng lungset lou bangin hinkho kahin mang pan tan, Naokim toh kaumchan lhon chu khosunga nungah golhang hon jong ahin hepan pan tauvin. Chule kanu le kapa ahin, Naokim nu le pan jong ahin hechen lhon tan. Nikhat kanun hitin eihin dongin, Seiboi, ipi nakisei lhon ham? Naokim toh ken lah namo kilungnopmo lhon ham, tin kagel in, tin eihin dong tan. Ken jong thu imlou helin kaseidoh tan ahile kanun jong thu ho ahin hetchen phat chun alung jong ana in, hijongle achesa chu achesa ahitah jeh chun kalung monmon na ding joh eiseipeh in, chule kapute chanu Kikim in eina lungset dan ho chu abonchan eiseipeh in, athu umdan chu Naokim toh kana kilungset lhon jeh a chu kapute chanu Kikim in eina lungset vanga chu aseidoh ngamlou dan ahin. Hijongle aguh a phone hoa kanu le kapa koma eina lungsetna ho chu ana sei jing dan ahin. Hitia Kikim in eilungset dan ho chu kagel le kakipah lheh jengin, chule Kikim jong nungah aphatah melhoi silsel ahi kit jeh chun kipanan kadimset jingin kanu koma, Henu, idia neina maseipeh lou ham? Neina maseipeh le chun hibanga genthei kithoh lou dinga katin, thu dang dang kasei lhonin, nilhah an neh phat chun ahung hi paipai tan. Langkhat a Naokim nu le pan jong kei themmo ahilou dan ahet lhon jeh chun kakoma imacha sei ngam lhon talouvin kiphatlamna le jachatnan adim lhon tan. Naokim nu le pa umchan chu kaven ahile kalung ase lheh jengin, nikhat Naokim nu le pa koma hitin kaseijin, Henu, hepa, lungna lhon hih in, thil jouse hi Pathen thilgon in gel mai tau hite, tin Naokim nu le pa chu kalhamon tan. Kum le lha ahung kikhel jing bangin, natohna phat tahtah mu jou hih jongleng, natohna kahin kimu tan, chule kapute chanu Kikim toh jong kahung kihou jing lhon tan. Hinkhoa chengkhom dingin lungset dihtah chu kakichan to lhon tan. Kikim toh kahung kilungset apat in Naokim kangaina ho jong ahung mang jep jep tan. Hinlah khosung khat akihi jeh chun kimuto kum le phat chesa ho akigeldoh jin, umdan ahah lheh jeng jeh in, Kikim toh kakilungsetna lhon jong kum le lha ahung sot tan, chule akicheng vah lhon ding jong kahi lhon tan. Langkhat a Naokim jong noma hinkho aman jing lai in adongmapan ahin sugenthei pan tan. Nomin jong hinkho amang kha tapon, ajonan adongmapan ahin khenlo tan. Hitichun Naokim jong genthei tah in hinkho chu ahin mangin, khennung pul chu ahin do pan tan. Hitia genthei tah a hinkho aman jing phat chun eina suhgentheina ho le eina kasahna ho chu ahung kisih ahitan tin, amatah in ahin sei ding chu jahcha kisa val jong hintin, nilhah khat aloinu Thethem chu hitin ahin seiyin, Heu Seiboi, kaloinu Naokim in phat chomkhat hijongle kasei nom aume, itou jina mun chun nidan ko le kimuto hite ati e, ahin tin. Ken jong jan nidan ko hi phat chun kakingai lhon laiya lungguh thim thu kana sutkhom ji lhon un, mun chu kajon tan. Amun kalhun ding kona kana lungset jing Naokim achangseh a ana tou chu kaga mu chun kalung ase lheh jengin, akom kalhun lhun in, Nao, neina ngah lal hitam, ipi thu ham nasei nom, ipi boina nanei ham, seiyin nakithopi nange, tin kadong pai ngal in ahile, kap pumpum in, Heu, Phat chesa a kana suhgentheina ho le kana kasahna ho chu ngaidam chang jou lou ding hita jongle, lungset in nei ngaidam teitei in o, tin akap lha jeng tan. Pasal kahi vang chun kana lungset jing sa khat, kamasanga ngaidam athum a akap jing chu kave jou pon. Kamitlhi ahung pot lamcha jong kahe man pon. Chomkhat jouvin Naokim koma, Nao, kap tahih in, phat chesa chu gelgel angai tapoi. Kangaidam sa nahitai, phat chesa ho gel a hinkho genthei tah manman ding ahi tapoi. Hiche sanga chu malam hinkho ding joh gel a Pathen koma atao jinga, lungmonga hinkho man ding joh ahi, tin kalhem lungmongin. Jan ma asot tah jeh chun, a inchan u kagathah in mangpha kithot pumin kakikhen lhon tan. Phat le nikho hung chal jingin, kapute chanu Kikim toh chun Pathen het le mipi het in dan thengin kahung kicheng lhon tan. Ji kahin nei phat in Naokim jong akisih in ahung sang cheh cheh jengin, phat chesa a kana ngailutna le kana lungsetna ho imacha a ana gel louna ho chu akisih in, themmo kichan in amo lhi soso jengin. Hitia Naokim genthei tah a aum jing chu kaven ahile kave jou pon. Chule phatah a kivailhah lou, kihoucham lou lai kahi lhon jeh chun kaloinu Kikim koma thu umdan ho kaseiyin ahile, eihethem mama jing lhonin, ahijeh chun ken jong Naokim chu call kabolin, kakingai lhon laiya lungset themthu kasutkhom ji lhon na mun na kimuto din kakou tan. Naokim in jong kakou chu pha asa in, aman jong kilhahna dingin gift khat ahin choiyin, aloinu Thithem toh chun ahung lhonin. Hitichun chomkhat kathum uva chun kakihou limlim uvin ahile, Thithem chun eihetthem lhon jeh chun phat eipe lhonin, ama a upa toh chun phone in akihou khuchal chal lhon kit tan. Hichun Naokim koma hitin kaseijin, Nao, ibailo ding ham, Pathen janggop lou ihi maitai. Hijongle lungneo hih in, kei sanga ching le them, mipha Pathen in ahin gonpeh nante, nang jong nikhat le Christian insung nom hin semdoh dingin kahin teme. Chule nao, ikingai laiya kasuhkhel, kabolkhelna jouse Pathen minin nei ngaidam in, tin ka gift choi chu kapetan. Naokim in jong lhasetah in hitin ahin seijin, He o, suhkhel bolkhel ima nanei poije. Kei joh hi athemmo kahi bouve. Nathusei ana ngai leng hibang hin genthei ponge. Chule kikhenna jong soh ponte, he o, nei ngaidam in o. Kei themmo jeh ahi bouve, phat chesa ho kou kit thei hile, kou kit kanom nalaiye, hinla iba kalo ding ham. Nang jong jinei nahitan, hijongle hichan geiya nei ngailutna lai hi kagel le nachunga kakipah vale. Pathen phattheiboh changin lang, naji toh insung nomtah hin semkhom jing dingin kahin teme. Chule ken jong phat chesa ho gelnan hinkho mang ji taponge. He o, hiche gift neocha hi lungset in neisanpeh in, tin gift chu eipen. Ken jong kipah tah in kasanpeh in kahung kikhen tauvin ahi. Phat le nikho, kum le lha hung chal jing bangin, Kikim toh Pathen phattheibohna nao pasal melhoi tah khat kahin nei lhon tan, chule Naokim jong ajinei in, minu lhingset khat chu ahung hitan. Hitichun thusim chu akichai tan ahi. Thusim hin ngaiho jouse chunga kipah thu kahin seije, thusim dangdang jong nangah jing u hite.